MCIC chungtel nan dihlak cungah a hmasa bik ah lunglawmhnak pumpak in tampi ka nei ti kha ka von chim hlei ah CBC USA aiawh zong an siseh, CDF Supporting Committee aiawh zong an siseh, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha hmasa bik ah von chim ka duhmi a si. Pathian thluachuah vanluhnak nan cungah hmun zungzal ko seh ti kha kan thlacamnak a si fawn ti zong von chim chih ka duh fawn. Tuchun i thawngṭha bia kan i ruahnak dingah hin chirhchanh dingah Baibal cacang kai thimmi hi Exodus Biakam Hlun Exodus cauk chungah khan dal ruknak caang sarih in caang 13 karlak chung kha chirhchanh dingah kai thimmi a si i cucu rel ka van duhmi a si. Exodus dal ruknak dal caang sarih in caang 13 karlak kha ka van rel lai. Nannih cu ka mi ah kaan lak hna lai i kei cu nan Pathian ka si lai. Nannih nih kei cu Bawipa nan Pathian Izipt mi nih hramhram in an in hnekmi hna rian in aan luattertu hna ka si kha nan hngalh lai. Chiatserh tein Abraham le Isak le Jakob sinah kaan pek hna lai tiin bia kaa kammi ram ah khan kaan kalpi hna lai. Cu ram cu nanmah ta ding hrimhrim ah kaan pek hna lai. Kei cu Bawipa kha ka si, a ti. Tiah na va chimh hrimhrim hna lai, a ti. Cucu Moses nih khan Israel mi cu a va chimh hna. Asinain an sal cannak kha a fah tuk hringhran i an lung a dongh tuk caah a bia kha an ngai duh lo. Cun Bawipa nih Moses cu, "Va kal law Izipt siangpahrang Faro cu Israel mi kha a ram chungin rak chuahter hrimhrim hna seh a ti, tiah va chim," a ti. Sihmanhsehlaw Moses nih khan Bawipa cu, "Israel mi hmanh nih ka bia an ngaih duh lo ahcun zeitindah Faro chinchin nih cun a ngaih duh nemmam hnga? Biachim holhrel ah le santlai lo ngai mi ka si fawn," a ti. Bawipa nih Moses le Aaron cu, "Va kal u law, Israel mi hna le Izipt mi hna siangpahrang Faro kha Israel mi cu Izipt ram in na chuahpi hna lai, tiah Bawipa nih a kan ti, nan va ti hna lai," a ti. Cathiang kan relmi a thar in kan biakmi kan Pathian nih thluachuah rak kan pekpiak ṭhan ko seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa Pathian, sal sinak hi a phunphun in a um. Cu chung cun chuahter na kan duh zungzalmi kan si. Kan chuah khawhnak ding caah zeidah kan tuah a herh ti kha na kan cawnpiak zungzalmi a si bantukin tuchun ah hin na thawngṭha bia kan i ruahmi zong nih hin cu na kan cawnpiak duhnak cu zeidah a si hnga tiah a kan ruahter ṭhan i a kan theihter ṭhantu a sinak hnga kan i ruahmi thawngṭha bia hi nangmah nih thluachuah na pekmi si hram ko seh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan na sinah thla kan cam ṭhan kan Pa Pathian. Atu hi zeimawzat cu ka von khuh pah rih i ka von holh deuh poah ah hin tam deuh khi ka von khuh ning khi a si tawn. Hi kan hnulei ah khan India ah khan a voi thum ka va kalnak si i India ka kal ka ti tikah hin India ram kha khi a hmanthlak ah kan mitthlam ah hei cuan khawhnak ding ah khin ka hei chim sawsawhmi a si i kan kal taktaknak cu kanmah Lairam ah khan India ram in va pet in kan va kal ti ka chim duhnak khi a si. A voi thumnak kan va kalnak ah khan kan tha ba deuh zong si kho ve men. I lampi ah khan ka khuh. I ka hon tlun ah khan hi hi COVID hna ka si ko lai ka ti. COVID si hi cu vaccine hi cu voi li bak kai chun cang, kei cu booster kha voi hnih kai chun cang le ti zong cu ka hei ti lem lo. I kan tlun di ah khan America kan hon phanh ṭhan khan kai test i kai test dih khan ka khuh dam rua la ka ti, a dam hlei lo. COVID khan a si lo an ka ti caah khan a voi hnih kha kai test ṭhan. A voi hnih nak ka va test hna ahcun ya kan hnulei zarh ah kan in test cang i na si lo kan in ti cang kha, zeicahdah na rat ṭhan an ti. Ka khuh hi a dam lo cu te ka ti. A na khuh hi cu khuh dang si ko, COVID si lo an ti. Le cucaah cun ka hei khuh pah zong ah khin ka hna ngam ngai. Zeicahtiah cun COVID si ahcun i chawnh khawh hna zong kha si le mi lak zong i van kal zong kha siarem lo ngaimi a si caah ka van khuh pah zong ah hin a zei si hmanh ah nanmah nih a ruah zia nan van ka thiamnak ding kha hmasa bik ah nawl kan van duh hna caah khan a tuanbia khan pehtlai khan kan van ka van hmasa bik ah ka van chimnak a si. Nan theih kan theih cio bantukin kan miphun hi atu ah hin khuazei zawn ah dah kan phanh te lai ti i thei lo tluk ding bantuk khin a miphun ningpi in kan um lio a si. Hi cu bantuk caan cu ṭih a nung ngaingaimi caan a si tawn lengmang ti hi vawleicung miphun tuanbia rel tikah hin kan hmuh khawh mi an si. Phundang deuh in van kal u sih law tuzingka ah nan pastor nih hotel ah a rak lak le nan Khrih hi biakinn nih lei i kan hon pa a ka chimhmi cu kannih kan Khrihfabu ahcun bylaw kan nei le ti. Cu bylaw kan neihmi ahcun kan holh le kan nunphung hi kan si khawh thawk in kan kilven lai ti kha kan neihmi kan ṭialmi cu a si ti. I amak ngaingai ka ti. Khakha Khrihfabu a muisam a cuannak ding caah khin Pathian nih zeitik hin dah thluachuah an pek ning hna a si hnga ti a ka ruahter tikah khin amak ngaingai ti khi ka lung chungah khin a ummi si. Nan dihlak in nan cungah Laimi zong nih lunglawmhnak an nei lai tiah ka ruah. Keimah pumpak zong in lunglawmhnak ka nei, thang nan thang zong kan thangṭhat ngaingai hna. Hi biakinn hi Lutheran Khrihfabu Mirang lawngte an si le minak zong an i tel pah lai, Spanish zong an i tel pah lai. Cu hna sinah cun Pathian nih zeitimaw khin an sersiam hna nakin cawk khawhnak dirhmun khan nan rak neih caah nan rak phanh ve caah nan cawk khawh ve mi a si. Kan miphun holh le nunphung kan kilven lai, kan si khawh tawk in tiah nan rak neihmi nih nan cawknak a sullam zong kha a vun fianter ngaimi a si rua ti khi ka lung chungah khan chuak ngai. A taktak lo ahcun Mirang lakah khan a um kho cio khan an si ko lai. Atu ah hin hi Khrihfabu ah hin Mirang lakah khan he i cawh u law aa cawh kho ding khan an si ve lai i nan pastor zong kha Mirang zong atu nan pastor zong an hei lak pah zong ah khan Mirang zong kha an i tel ṭhiamṭhiam lai. Pastor hna kha Mirang pastor hna zong kha nan nei nan nei kho taktak ko lai. Sihmanhsehlaw atu ah thil sining Pathian nih an hun sersiam ve ning hna, a kan sersiam ve ning van zoh tikah nunphung le holh a kilveng khotu dingah an sersiammi hna nan hun si ve ning kha Pathian thluachuah kan rel ning a si ve taktak ko rua ti khi ka lung ah khin a chuak ngaingaimi a si. Tutan i Laitlang i a voi thumnak ka va phanh i thil tampi. tampi khua a ka ruahter ngaimi cu zeidah a si tiah cun Professor Thorson minthang ngai theologian pa nih hin a rak ṭialmi khi ka lung chungah khin a van chuak ngai. Cucu zeitindah a ṭial ning a si tiah cun Kawl holh van i hlan ta ning law piahtana na ton tikah hin ti Pathian nih kha piahtana kha an phisin piak lai lo a ti. Sihmanhsehlaw kha piahtana na phisin khawhnak ding caah khan Pathian nih hin relationship pitch aan thlak lai a ti. Chim duhmi cu piahtana kan ton tikah midang he kan i pehtlaihnak kha Pathian nih a kan sersiam piak i kha midang he pehtlaihnak khan kha piahtana kan neihmi chung khan Pathian nih a kan chuah tawn ning a si ti khi a ṭialmi cu a si. Cucu tutan Laitlang ka va phanh ah ka lung chungah khin a chuak ngai. Zei ruangah dah a chuah tiah cun a hmasa bik kan kal ah hin Thlantlang an duah kha te kha si. Thlantlang pawng tiang kan phan. Zathawng Cin hna cu Thlantlang tiang khuachung kha a va lut. Kei kha ka lu hi mon ka zoh zei dek. Ah nang cu si kho lo na kal kho lo ka ti le ralkap nih khan kal sen ti lo. Ralkap ka ti tikah CDF kan nau le ralkap pawl kha mu. Le za cun ka kal kho lo. Zathawng Cin kha cu tlangval a si le cucaah cun a va kal an kalter pi ralkap an congh bu khan a va kal ve ko le. Thlantlang khuachung an luh minute pahra rong an i kap ciammam le kan nau le CDF pahnih zong kha an thihnak kha a si. I a voi hnihnak kan kal ah hin America i a ummi hi bantuk raltuknak lei a thiam ngaingaimi Navy SEAL an timi hna i a rak ṭuanmi kum 30 hrawng a rak ṭuan cangmi minung he khan kan kal hna. Le thil an tuaktan ning hei zoh tikah ya hi kan rak ruah lo deuh ning in pei a rak si tawn ko hi ti hna khi ka lung chuak khin a chuak ngai. I tutan a voi thumnak kan hun kal hi kan hnulei zarh ah khan zarhpani ah khan America kan rak phanh ṭhan a si. A voi thumnak kan kal zong ah hin a lianngan ngaingaimi vawlei cungah a min zong a thang ngaingaimi minung hna he khan raltuknak lei ah biapi ngaingai in America cozah hmanh nih a ruah vemi hna minung he khan kan kal hna. Khuaruahhar ngai simi cu zan ah khuazei ka hmanh a riah duh lo khuapa nih khan Aizawl kan phan i khua zoh zoh i kan riak lai lo ti a kan kalpi ko. Kan nih nih le zei chim awk kha kan thei ve lo cu. Lampi ah zan ṭim ah kan riak. Zing tein kan tho i kan kal i camp kan phan. Camp ah khan cun ralkap kha zo hna i a hna ngam rua teh. Motorcycle hna kha a chungah khan camp chungah tlahuar ai ci thuar roi. Meeting cu phunphun cun tuah si, bia cu i ruah si. A thaizing ah kan chuak i thau ah riah ding a si. Thau kan hon phan i khua zoh zoh i kan riak lai lo kan la ti i kan tha cu ba ngai. Annih kha ralkap lei i ṭha tuk i a rak um min si tikah an tha zong kha ba kho lo. Hi cucun kan kal i khati khan zarhkhat chungah zarhpini in kan i thawh i zarhpini a hmai zarh zarhpini America kan rak phan ṭhan. Na tha ba ma ba lo ti cun a ba. Pumpak in khi zeitin dah kan taksa hna zong khi a fak pah ve taktak. Sinain kan ṭuan a herhmi zawn ah khan cun kan ṭuan a hau ko. Kan ram le kan miphun kong ah kan ruah ve ning a si caah. Hi kan ruah ning le kan tuaktan ning hi teinak taktak a kan phanhpi lai maw ti cu ho nih kan theih khawh. Sihmanhsehlaw kan theih zong theih lo zongah kan ram le kan miphun caah si ve rua tiah kan ruahnak zawn ah khan cun kan thabat zongah khan kan tuah ve kan ṭuan ve cu a herhmi a si ko. I an ka ti tawnmi cu ya khatluk i raltuknak hmun ah cun na va kal lengmang an ti. Ka dual le hna Kawlram a ṭhat lio ah khan kan va tlawng hna siṭal ngai in kan va siṭal kan va thoh hnawh pah hna kan va uk pah hna cu America tlungmi ti ahcun tiin kan pek ning hmanh ai rem deuh lo ahcun kan i lakter duh lo cu. An kan don ning hna hmanh kha a chelchar ahcun a ṭhat deuh lo ahcun heh kan sik hna cu. I kha bantuk caan ṭhat lio lawng i va kal i bia va ruah le phunphun i va tuah thil va tuah ṭi lawng cu a si awk si ṭung lo. Kan miphun nih a re theih lio a mitthli tlak a tuar lio ah kha kha bantuk kha bantuk caan zong kan kan kal ve awk si ko. Caan kan nei lo i kan rian nih a kan tlaih kan kal khawh lo cun phun dang sihmanhsehlaw kha tuaktan ṭi hna usih kal ṭi hna usih tuak rianṭuan ṭi hna usih ti ruahnak ah kal a herh a si si ahcun ṭih a nunnak hmun zongah khan kan kal ve ne lo ah zeitindah kan miphun caah zeitindah khua kan ruahṭi khawh ning hnga ti kha keimah pumpak zong khin bia an ka hal ah khin ka leh tawn ning hna cu a si. Kan theih, kan ti khawh tuk, kan fim ruangah ti kha a si lo. Sihmanhsehlaw har lio hrimhrim zongah an har ning kha va hmuh ve hrimhrim zong kha kan kut nih a va tong i kan mit nih a va hmuh i kan ke in kan va lamh ve hrimhrim zong kha a herh bakmi a si ko rua ti khi ka lung chungah cun chuak ngaingaimi a si. Cucaah cun ka kal poah a voi thum ning tein ka kal ah hin an i kap peng. Atutan a voi thumnak ka kal le bang ah hin cun ka timi hna cu ai keimah hon hi nan caah vei vanchiatnak si rua. Ka hon pawn nan i kap i nan thi lengmang fawn ka ti. Tutan zongah kan naupa te Hakha CDF kha timit an i kah lio bak ah khan kan nih kha Thlualam pawng ah khan kan um i cu ahcun kan naupa te kha miakpi nih khan a hong a tlak le cu ahcun a thi ti kha an hon kan chimh. Ka ngaih zong a chia ngai ve. Sihmanhsehlaw ngeih a chiat kan i chiatpi zong kha a herh bak ko. Kan i tuarpi zong kha a herh bak ko. Khakha kan miphun kan ram a si ve nak kan hei langhter ning zong kha a si ve kha a herhmi a si ko ti khi ka lung chungah khin a chuak ngai ve. An har maw? Har bak. Tutan timit pawng hna i ral in tuk hi ni 18 chung an i tu. Ei awk an nei lo. An ralkap kha kan hun ton hna i ni 18 ni 14 chung te hna ṭha te rawl ei lo ahcun an der ngai cu. An hmai hna i kuar pet. Ziah zeitindah ei awk nan neih lo ti tikah ei awk kan neih lo rumro ka si hlei lo an ti. Einak caan kan nei lo an ti. I cucaah cun American mi cheukhat nih an kuatmi hna power bar timi bantuk, power gel timi bantuk tete khi power bar power power bar timi khi ti a fa tete changreu bantuk tete khi kha bantuk hna an kuatmi hna kha pahnih pathum te khi an i sanh ve. Kha khan ni khat ah pakhat hna an ei ti kha an i din. Cu lawng hna cu si. I an har maw har lo ti cun an har bak. Zeitin thla kan bawmh hna lai ti kha tuak thiam awk zong a har ngai. Sihmanhsehlaw kan bawmh leh hna lo a si siah cun zeitin thla an nun lai timi tu kha khuaruahhar ngai ding khin a ummi khi a si ve. I hika zawn ah ka van chim duh ngaimi cu zeidah a si tiah cun kan khuaruah a har ngai piahtana kan tong kan miphun ningin kan ram ningin kan thi lai ma kan nung lai ti Zeitindah hi biatana hi kan phisin lai kan ti lio ah Pathian ziah na kan phisin piak lo ti kha aho paoh zong nih kan halmi si lai tiah ka ruah. I cu zawn te ahcun Professor Thawson nih a chimmi te ka lung a chuak ngai ka timi cu si. Khua kan ruah ning zong nih a rak phanh khawhmi a si lo. Kan tuaktan ning zong nih a rak tuaktan khawhmi a si lo nain zeitik khin dek thil a hun sersiam i a voi hnihnak hnu kan kal khan cun a voi hnihnak thok khan vawlei cung i a thiam bik an timi hna minung he pehtlaih khawhnak kha zeitindah ai sersiam ko. Mah kha zeiti hlei khin heh tiah va chim thiam ngai in kan va chim ruangah ti zong kha a si hlei lo. Aa pehtonh ning ah khan khati khan a hon pehtonh tikah ka lungchung i a chuak ngai mi cu Pathian nih piahtana kan ton tik i a kan phisin piak tawn ning hi a kan fix piak si loin kha piahtana kha kanmah nih zeitindah kan phisin khawh ning a si lai tiin midang he i pehtlaihnak horkuang ah khan a kan thlak tawn ti kha Professor Thawson nih a chimmi ka lung chungah a chuak ngai ka timi cu si. Hi pehtlaihnak hi zei a va si lai ti cu ka thei lo. Pathian kan i bochanmi a si. Sihmanhsehlaw hi pehtlaihnak nih hin zeiti maw khin lam a hon sersiammi a um lai i hi dothlennak ah hin Pathian nih teinak a kan phanhpi khawhnak ding caah hmanrua a hman ko lai ti khi ka lung chungah biatak te khin a chuakmi cu a si. I cucaah cun CBC USA hi dothlennak lamthluan ah kan ṭhut sawsawh awk a ṭha ve ti lo hih. Kan i tel hrimhrim a hau tiin telnak rak thok kha kan rak thok sual lai lo ti hi pumpak in ka thin a phan bakmi a si. Kan rak thok kha Pathian sin zongah pumpak in lunglawmhnak biatak tein ka chimnak zungzal a si ve. Zeicahtiah cun vawleicung dothlennak tuanbia Khrihfabu ai tel lonak a um bak lomi a si. Latin America i dothlennak tuanbia zongah Khrihfabu biatak tein ai tel. Ai tel ning kha meithal ai tlaih le tank ai mongh le vanlawng fighter an mongh le heh ti an kah hna ti kha si lo. Ai tel ning kha a um ko. Tutan zongah USA CBC USA a donghnak i ka va kal ahcun CBC USA president ah nan ka thim cang. CBC USA president in ka va kal le meithal ka va tlaih le pistol ka va ka ken le heh tiah ka kah hna ti si lo. Khakha i tel tiah kan ti duhnak si lo. I tel ti duhnak hi a sullam a um ve ko. I khakha a biapi ngaingaimi a si. Dothlennak vawleicung i dothlennak tuanbia ah hin Khrihfabu tam deuh i ai telnak paoh ah hin i thah le i den le i tuk zong kha a tlawm deuh bak an ti. Dothlennak ahcun i thah le i tuk le den cu um lo awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ai telnak ah kha zong kha a tlawm deuh hrimhrim an ti. Ngaihchiatnak i hrawmnak zong ah hin trauma healing an ti le lungretheih tuk ruangah lungzawtnak neih khawh a si minung hi. Kha lungzawtnak neihnak in damnak zong ah khan Khrihfabu aa telnak ah hin tam deuh kha damnak kha hmuh a si ti a si. I cucaah cun CBC USA ning piin hi dothlennak ah kan ṭhu sawh kho ti lo. Kan miphun le kan ram a nung lai maw a thi lai tinak si hi zawn ah A zoh sawsawh zoh kha si kho ti lo. Thlacam sawh thlacam kha si kho ti lo. A chim sawsawh chim kha si kho ti lo. Kan i tel hrimhrim a hau cang tiah rak ruah ning hi kei cu Pathian nih minung lungthin chungah rian a ṭuan ning, ai langh ning, ai phuan ning a si tiah pumpak in ka ruah bak. Zeitindah nan ruah ve ti cu nanmah cio nih khan nan i theihmi a si ko. Hi zawn ah hin kan chim cang lengmang mi kha von peh ko usih law Khrihfabu i telnak hi mi tampi nih ziah hi bantuk ahcun ai tel awk a si maw ti kha rak chim lengmang rak ruah lengmang mi zong kha a si ve taktak. Hika zawn ah hin nizan i tlawmpal te kan chimmi kha von chim ta ka von duh i Israel mi hna nih hin Pathian pakhat vawlei cungah Pathian pakhat lawnglawng a um cu Pathian pakhat lawng cu kan biak timi biaknak an rak neih hi an rak i harh ngai ve mi a rak si. Exodus dal 20 nak cang thum ah khin va rel hmanh u law amah Pathian rimrim nih nawlbia a pekmi hna chungah keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti kha a ti bakmi hna a si. Khakha an miphun ningpi in vawlei cungah Pathian pakhat lawng a um i hi Pathian pakhat lawng hi kan biakmi a si ti ti kha a rak har ngaimi a rak si zia kha an nawlbia an ṭialmi zong nih khan a chim duhmi a si ko. Cucu zeitluk in dah a har ti ahcun cu Pathian pakhat cu bia loin a dang pathian tampi hna kha an biak sual ve tawn tikah cu Pathian pakhat nih cun dan zong a tat hna cu. Cu tluk cun Pathian pakhat biak kha rak har. Tampi zong kha anmah miphun chung khan cu pakhat biaknak ruangah khan mi thah zong an tong. An miphun ning in hloh zong an timh hna. A rak har ngaingaimi a rak si bu ah khan kha Pathian pakhat a si i cu Pathian pakhat cu kan biakmi a kan kilvengtu a kan hupphengtu a si ti an rak biakmi kha an rak biak khawh kha a sawsawh a rak si ve lo. I hlan lio ah cun nan theih kan theih bantukin Pathian tampi rak biak a si. Siṭhatnak lei ding caah Pathian a um. Fa neih khawhnak ding caah Pathian a um. Inn le lo neih khawhnak ding caah Pathian a um. Na ngan a damnak ding caah Pathian a um. Pathian kha pali panga paruk pasarih khakha biak khawh a si. Khati khan biak ding khan a um. Khati khan an rak zumh ning zong a rak si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna kha cu Pathian nih cun keimah lawng nan ka biak lai, keimah hlei in ahohmanh nan bia hna lai lo, nan bia lai lo a ti tikah an i harh ngai lengmang mi cu zeidah a si ti ahcun thil pakhat pakhat an hun ton tikah a bianbia ah raltuknak hna ah harnak deuh hna an hun ton tikah khuazei hme kan Pathian cu um ne ti kha von hal awk lo khin a si kho lo ning hna khin a hung um tawn lengmang tak cu. Siṭhat an hun duh tikah Pathian dang siṭhatnak a kan petu tiah an rak ruahmi hna Pathian va biak kha ol ngaimi si ve hoi cu. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih an rak biakmi pakhat Pathian a si tikah a zeizong vialte kha kha Pathian sinah khan a um dihmi si. Naingan yi zong um, sipua yi zong um, bata yi zong um, luhmu yi zong um. Politics, religion, economy, so, so, social life kha vialte kha kha Pathian pakhat chungah khan a um tikah Ral tuk a herh zongah kha Pathian kha ral a tukpitu hna a si. Siṭhatnak economy lei in an ṭhancho a herh zongah kha Pathian kha a sersiamtu hna a si. Pakhat le pakhat i pehtlaihnak ṭhat a herh zongah kha Pathian kha a sersiamtu hna a si. A zeizong vialte kha kha Pathian chungah khan a um dihmi a si ti kha Israel mi hna nih khan an rak zumhmi cu a si. I cucaah cun raltuk hna hi kan i vennak a si ve ning ah Pathian rian hna i kan ruah ve lo a si si ahcun raltuk a herh ṭung ahcun Pathian dangpi kan biak men lai. Khatining khan a kal peng. David zong kha Pathian nih a thimmi a si kan ti cu. David kha Pathian nih a thimmi si caah ral tuknak ah ṭhawng ngai le ral vialte kha tei hna kan ti cu. Kha kha zei ruangah Pathian kan zumhmi cu vawlei cungah hin pakhat lawng a si le amah kha vawlei sertu a si le minung zong kan ser i kha chungah khan zeizong vialte a um dih ti kha Israel mi hna zong nih an rak zumh i cucu Bawi Jesuh Khrih zong nih a rak zumh vemi cu a si. Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a si ko bu ah minung a sinak kha zakhat ah zakhat a si ṭhiamṭhiam. Cucu kan zumh ning a si. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih Israel mi hna Pathian an zumh ning kha a hlawtmi pakhat hmanh a um lo. Pathian pakhat a sinak kha Bawi Jesuh Khrih nih a zumhmi a chim lengmangmi cu keimah chungah Pathian a um i Pathian chungah keimah ka um. Keimah a ka zummi paoh cu ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim lengmangmi cu a si. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a zultu hna zong nih hin Pathian cu pakhat a si ti kha kan zumh vemi cu a si. Harnak kan ton zongah kan zumhmi Pathian cu pakhat ṭhiamṭhiam. Lunglawmhnak kan ton zongah kan zumhmi Pathian cu pakhat ṭhiamṭhiam. A zei bantuk kan nunnak lamthluan chungah khan a zei bantuk a si hmanh ah kha Pathian kha pakhat a sinak kha ai dannak pakhat hmanh a um lomi a si. I cucu Khrihfabu nih hin kan ruah ngaingai a herhmi a si. Miphun le ram nih kan thi lai maw kan nung lai ti i dirhmun dir lio ah Khrihfabu nih kha dirhmun kha a zeiti maw in zoh i a hi cu Khrihfabu rian a si lo ti ti kha a zeidah kan Pathian a si. Kha ram le miphun nih a tonmi vialte harnak zong kha kan zumhmi Pathian sinah pei kan pek dingmi a si ve cu. Raltuk a herh a si kanmah le kanmah kan i himvennak ding ca i raltuk a herh a si si ahcun ral a kan tukpitu cu kan Pathian kha pei a si lengmang cu. I cucaah cun Khrihfabu a simi CBC USA nih kan ram le kan miphun dirkamh dingah kan ram le kan miphun caah rianṭuan ve dingah atu bantuk hna i biatak te i hon i telnak a hon chuah hi pumpak in ka ruah ning bak ahcun Pathian lam a kan hruai ning Pathian nih a kan sersiam ve ning a si ko ti kha ka ruah bakmi a si. I cuza cun a herh tinak poah ah khan kal kai tim ko. A herh tinak a herh ti ning poah in rianṭuan kha kai tim ko. Nanmah cio zong zeitin dek nan i timh hnga ti kha cu nanmah nih nan theih deuhmi a si. Hrang Nawl nih hin a rak timi pakhat zeidah si tiah cun U Nu Prime Minister a rak si lio ah khan Hrang Nawl nangmah hi zei ruangah dah parliamentary procedure hi na thiam khun e hawinak in na thiam deuh e tiah a rak ka ti bal ti. Hrang Nawl cu nan hei theih cio ko e. Zeitindah a leh ning a si tiah cun kei ka pa cu pastor a si ti Hrang Nawl pa cu van lo si pastor saupi ṭuanmi si mu Thlantlang peng ah. Kei ka pa cu pastor si i Khrihfabu i kan i hruai ning hi atu parliamentary procedure nan ti cozah i he ti i uk ning i nan i hruai ning bantuk hi si kan i hruai ning bantuk hi si kei khi ca cawn a hau lo ti. Cucu cozah i uk ning si tak cu. Atu ah hin chairman nan nei cu nan duh le president zong nan ti khawh cu mu. Khakha nan thim cu. Secretary nan nei cu, treasurer nan nei cu, pastor nan nei cu, nubu an um cu, mino an um cu. Khakha parliamentary procedure timi cu si. Khakha kan nih zumtu ve hna Khrihfa mi hna nih cun kan ngakchiat tein kan i ṭhanpi mi si. Chairman kan thimmi nih khan ah hiti na si deuh hnga lo maw tiah a hon chimmi kha a si lo ning pi hna ne en lengmang kha a si kho lo ti kha i hruainak ah a si kho lo ti kha kan ngakchiat tein Khrihfabu chungah kan kan ṭhanpi mi si cawn len a hau lo. Annih Kawl nih cun kha khan cawn hau ve cu. Zeicahtiah cun kha khan ṭhanpi mi si lo. I Hrang Nawl nih khan kei cu kha kha ka cawn hau lo ti. Ngeih dingmi an nawl ngeih dingmi a simi kha a theih ko hna. A ngakchiat tein Khrihfabu ah khan rak ṭhannak si ve cu teh. Kei chim duhmi cu kan ṭhannak zumtu kan sinak in kan ṭhannak hrim zong hi dawkaw political life ah naingai yi loka ah khan a va thiam ding le a va ṭha ding in a kan sersiamtu a si khawh ve cu a si ve cu. I khakha a sawsawh a si lo. Khakha Pathian nih a kan sersiam ning zong a si ve taktak. I cucaah cun Khrihfabu kan ruah tik zongah hin hi Khrihfabu nih a hei sersiammi minung hna kha hi Khrihfabu chungin aa sersiammi minung hna i an hei si khawh ning hna kha Pathian thluachuah a hei sining te hna bantuk zong kha fak piin ruahchih a hau lengmang mi a si. Tutan i dothlennak ah kan tei lo ahcun kan thi dih ko lai. Khakha cu kan chimmi khi phundangpi zong a lo lai nain a si ko lai tiah ka ruah. Anortha sisin in ti le Anortha military operation an ti le kan chim lengmang cang i Laitlang hi Khrihfa ram a si tiah Kawl nih an ruah bakmi a si. Anortha cu Kawl siangpahrang an upat bakmi a si. Buddhist biaknak kha a dirpitu, a karhtertu, Kawl uktu an sinak kha a hram a bunhtu ti kha an ruahmi a si. I cucaah cun Laitlang ah hin zei ruang theng ah dah Northern military operation tiah min an sak hnga ti cu fakpi zong khin hei ruah hlei ding zong kha um ti lo. Kawl ralkap sal an si dih lo si le zeiti poah an va um zong le an thi dih zong le poi lo. An biaknak zong hi lo dih seh ti kha an duhmi bak si ko. Biakinn zong kha an khang thluahmah ko cu. Biakinn nih zei ti hna lo cu. An kalnak paoh ah ṭal zong ah biakinn an khangh, chuncung zong ah biakinn an khangh. Bible ca vialte kha duh paoh in an tuah dih, kan hlacak vialte kha duh paoh an tuah dih. An hei kan nehsawh ning, khaan nehsawh ning te hna a ruat thiam lomi minung kan si sual a si si ahcun kan zumhnak zong zei thil si ti kha fakpi in ruah cu kan hau ko lai. I cucaah cun Thlantlang ah a fiangmi cu kan umnak kha umnak an nei sual lai lo ti kha an phanmi si lo. Kan dawtmi hna zawn kan ruahmi hna cu a umnak zong an nei sual lai lo, an re thei lai ti zong kan phang cu. Annih cu an hong le a zeihmanh a herh lomi inn hna kan duah thluahmah. An kalnak poah in an duah, an phunphun khan umnak kan neih lo ding kha annih caah a ṭhami a lo. Vok le ar bantuk he kan tlik kan lek rathei ngai i kan um kha annih caah an rak i nuamhnak hna lo ko cu. Hi khakha zeitindah kan ruah ve lai ti kha kan ruah hrim cu herhmi a si. Hi kha tikah kha ti thil harnak a hon chuahpitu kha le a lianngan ngai ṭung. Kannih nih zeitindah kan tuah lai ti kha a ruah awk kha a har ngaingaimi zong cu a si ve taktakmi a si. Hi Kawlram hi Kawl ralkap nih an kan uknak hi kum 70 hrawng a si cang tikah a bikin Laimi hna caah cun caan sau ngaingai a si cang. Hi kha tikah Kawl zong kan ṭih taktak hna cu a taktak lo ahcun kan lung chungah khin cun a phunphun khin ṭihnak hi kan lung chungah khin a chuak le zeite zong khi kan tuah ngam sesai lo cu. I khakha khati hremnak tang i saupi ukmi hna nih khan kha bantuk lungthin kha an neih tawn ko an ti. I cucu tuchun i Baibal ca kan hon relmi ah khan a fiang ngaimi a si. Israel mi hna kha sal ah an cang. An ṭap an ai. Khakha cu Baibal ca nih a kan chimh ning si le an tuar ing ngai ti kha a fiangmi a si. Khakha Pathian nih sal cannak in chuah a hon timh tik hna ah Moses kha a hon fialmi a si kha Baibal ca chungah khan kan hmuh ning a si. Moses kha Pathian nih a chimhmi cu kha va kal law Israel mi hna kha va chim hna. Kha an pi an pu Jacob sia Abraham sia Isaac sia bia ka kamh ding hna tein sal ah khan an cang i sal an cannak in ka hon chuah hna lai i kha sal cannak i ka hon chuah hna lai ka kamhmi hna ram ah ka kalpi hna lai ti kha Moses kha va chim hna ti kha Israel mi hna kha a chimhter hna. I Moses nih cun Israel mi hna cu a va kal i a va chimh taktak hna. I Bible ca i aa relmi aa ṭialmi te kha nan van rel ṭhan tik zong ah khin van rel ṭhan lengmang te u law. Israel mi hna kha a ti. Sal an sinak a fak tuk hringhran i ti. Moses nih a chimhmi hna kha an ngai kho lo a ti. Psychologist pawl nih hin minung lungthin a tuaktantu hna nih hin zeitindah an chimmi si tiah cun minung hi khati hremnak tang i saupi kan um tikah impossibility mindset an nei an ti cu. A sullam cu a si kho bal lai lo timi ruahnak khi an nei chin lengmang an ti. Thil tuah khawh ding zong kha ka tuah kho bal lai lo timi mah le mah i zumh lonak kha an hon chimmi zong kha a si kho bal lai lo ti ruahnak an kan chim ning hin si kho dawh si hrim lo ti kha ruahnak kha an nei ngaimi a si an ti. Cucu Israel mi hna nih an rak neih kha a fiangmi a si. Exodus dal sarihnak chung i kan relmi ah khan Moses nih a chimh tik hna sal an sinak kha a fak tuk cang le Moses nih a chimhmi hna kha an ngai kho bak ve lo ti. Khakha hrem tawn hremmi hna nih an rak sining kha a rak si tawn taktak. I cucaah cun Laimi zong hi voi tampi cu ralhrang uknak ah sau tuk kan um cang tikah Kan neih ko mi zong hin dawkaw zeihmanh kan tuah kho lai lo ti kan i ruah cu. CDF Supporting Committee hin kan vak le kha hi dothlennak ah kan cawl kan cang a hau le cucaah cun thawh khawh zat kha vun thawh ko hna usih law kan vun ti. An neihmi kha tam ngai lai mi nain a neimi kan um cang millionaire midland hna cun millionaire na tam ngai cang ti hi fiang tein an chim. Kan neihmi a tam ngai ko nain kan thawh kho bak lo cu. Khakha zei ruangah kan sian lo ruang theng ah khin si lo khakha kan khiar tuk ruangah si lo khakha kan tuah khawhmi kha san a tlaimi a si tiah kan hmuh khawh lo tu kha rak si peng. Tingkhat hna neimi nih cun thongkhat hna thawh cu a fawite ko cu. Sinain an thawh thawh duh lomi kha um bak si ko. Hei chim duhnak cu an khiar tuk le mi zei an rel lo tuk ruang kha si lem lo. Kan thawh khawhmi hi san a tlaimi dawkaw a si ti kha sal chuahnak ding ca sal sinak chuahnak ding caah san a tlai khomi dawkaw a si ti an kan chimhmi kha kan ngai khawh bak lomi kha a rak si ko. Khakha caan saupi hremmi hna hremnak chung i a rak ummi hna pumpak zong siseh miphun zong nih an rak neihmi lungthin ruahnak kha a rak si tawn lengmang ko an ti. Kan thok ka hin mu CDF Supporting Committee kan thok ka hin 5 million kan tuah la kan kan raise lai 5 million Laimi chungin kan chuahter lai kan ti Laimi chungah hin atu hi a ummi cu ti million 300 in million 500 karlak he kum khat kum khat ah hin he tiah ai her lengmang ve ko ti si cu a tuak thiam mi nih cucu ka zumh ngai zeicahtiah cun midland hmanh ah hin millionaire nan tam ngai cang I Laimi dihlak i chung i phaisa ai hermi hi million 300 in 500 karlak a si ti hi ka zumh bak. Asinain million 5 kan thawh lai e kan van ti ah khan si kho lai lo in kan ti. Ah million 5 lawng za lo million 10 kan van ti ṭhan i si kho chinchin lai lo in kan ti fawn. Kan thawh khawh lo ruang a si bak lo. Atu ah hin million 10 kan tlinh hualhal. A fiangmi cu kan lung a hon fian i Pathian nih na tuah khawhmi a si ko dawkaw, na ngaih khawhmi, nai fian khawhmi a si ko dawkaw tiah a kan chimh ning kan hon i fian ahcun million 10 zong cu a si kho taktak ko cu. I Laimi kan si khawh ning hi phundang te si ve. Nanmah mitlen chungin nizan ah an kan chimhmi cu kan fanute pakhat hna cu Harvard University ah kum 18 a si hlan ah master economy of master kha a dih lai an ti. Khakha vawlei cungah a um lo tluk si. Laimi kan si khawh ning a si ve ko cu ka kha. Asinain kan si kho lai lo ti rumro ruahnak lei cun kha zong kha zei rel lo sasai fawi ngaimi si. I cucaah cun kan si khawhnak kha Pathian nih hihi a si kho ko dawkaw ti kha Moses kha Israel mi hna kha a chimhter hna tikah a chimhter tikah Israel mi hna kha sal sinak ah sau tuk an rak um cang tikah khan Moses nih a chimhmi hna kha an ngai kho bak lo ti. I cucaah cun kha bantuk kan si khawhnak kha Pathian nih thluachuah a kan pek ning a si ko i khakha a hon sersiam lai i sal sinak hna in kan hon chuak kho ko lai timi ruahnak neih khawh kha a biapi taktakmi si an ti. Cucaah cun impossibility mindset a si kho lai lo timi ruahnak lungthin kan ruah sal bantuk i a kan ṭemmi chungkhan kan chuah haumi kha a biapi ngaingaimi cu si an ti. Cu kan chuah khawhnak ding caah cun zeidah a herh an ti ahcun direct direct confrontation a herh an ti. Direct confrontation timi cu hi ti bak i ton kha a herh an ti. Hi ti bak i ton hi a fawimi a si lo. A har ngaimi a si. Pumpak hi ti hmai ton i ton hi mu. I khakha Pathian nih khan Moses kha a fial ning bak si. Israel mi hna sin i khati a va chimter tikah Moses kha an rak ngai kho ti lo le Pathian nih zeidah a tuah tiah cun kha kanmah nih kan hei ruah ning ah khin cun kha a zei si man ah va kal rih lo Israel mi hna kha he tiah va soi lem rih hna la va chim rih ko hna tiah hei ti selaw ti khi kanmah minung sinak in kan hei ruah ning deuh cu va si hnga. Sinain Pathian nih khati khan a ti lo. Moses kha a chimhmi cu kha va kal law Faro sinah Israel mi hna hi sal sinak in na chuahter hna lai tiah va ti a ti ai. Faro sinah direct confrontation tuahter kha Pathian nih Moses kha a fialmi a si. Moses zong nih a ṭih ngai ve kha aw. Eh, ai tin thla si khawh lai ti cu. Faro he hna hmai tonh bak i van i tonh kha a har ngai mi a si taktak cu. Zeicah? Lutan khawh si, kut bul khawh si, ke bul khawh si, mit zong khoih khawh si. Faro kha a lianngan ngaingaimi a si. Khapa he hmaiton i bia va al ding tikah, khapa he hmaiton i va dir ṭi ding tikah, ṭihnung ngaingaimi a si nain kha lo khan kan tuah kho lai lo, kannih cu zeihmanh kan si lo timi ruahnak chung khan chuah khawh a si lo an ti. Hi cu cun Pathian nih Moses kha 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 direct bak in a fial taktak ko. Cucu kei cu CDF ka hmuh ning hna zong khi a si. CDF pawl khi direct bakin khiti confrontation a nei dingah Pathian nih a sersiammi hna si ve ko tiah ka ruah bak. A har maw? Har e. Mi tampi an kut zong a bul taktak cu. Kan naupa pakhat cu a mit pahnih tein a caw. Kan naupa pakhat cu a ke pahnih tein a bul. Kan naupa pakhat cu a kut pahnih tein a bul. Khakha direct confrontation ah khan i tonnak ah khan a chuak kho lengmang mi a si ko nain kha lo khan a si kho bal lai lo timi ruahnak lungthin a kan ṭemṭawn tu chung mi chung khan chuah khawh a si lo. I khakha kanmah zong nih kan theih ngaingai ve kha a herhmi a si taktak ko. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong nih hin a zultu hna kha kha bantuk kan tuah kho lai lo timi ruahnak an neih lo ding kha a rak cawnpiak pengmi hna a rak si. I cucaah cun Johan thawngṭha bia dal 14nak zong ah khin Bawi Jesuh Khrih nih khin a zultu hna a chimhmi hna cu keimah cu ka pa chungah ka um i ka pa cu ka chungah a um i cucaah cun keimah a ka zummi paoh cu a ti. Keimah ka tuahmi thil hi an tuah khawh dih lai. Keimah ka tuah khawhmi thil nak hmanh hin a ngan deuhmi an tuah khawh lai. Khakha Bawi Jesuh Khrih nih a zultu bak kha a chimhmi hna a si. A cawnpiakmi hna a si. Khakha mizaw pakhat ka damter caah nang nih cun pakul na damter hna lai a ti duhnak kha si lo. Kan tuah kho lai lo timi ruahnak lungthin nih sal bantukin a kan ṭemnak chungin Bawi Jesuh Khrih nih hin a zultu hna kha chuah a timhmi hna, a timh ning hna, a cawnpiakmi hna cu khakha a si. I cucaah cun kan tuah kho lai lo timi hi minung kan sinak in kan i neih khawhmi a si lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chimh vemi, Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak vemi cu na tuah khawh lai. Na tuah khawh ning hmanh hi keimah nak hmanh in na tuah khawh lai ti kha a kan cawnpiakmi a si. Khakha zumtu hna kan dirhmun, kan zumhmi, kan zumhning a si awk a si vemi a si. Cucaah cun tutan i dothlennak lamthluan ah hin zoh tikah a har ngaingai. Kan tuah kho lai lo ti von chim ding ah khan a fawi ngaimi a si taktak. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chim ve ko, Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak ve ko i hi zawn ah hin Khrihfabu zong kha kan lungfiang ding in Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ve ko rua tiah ka ruahmi cu nan tuah khawh dingmi a si ko. Nan tuah khawh hmanh lawng si loin hika zawn hin nan miphun hi zei bantuk dah an si ti hi vawleicung nih an in theih ve hna lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si ko rua ti khi ka ruah ning bak a si ve. I cucaah cun kan biahram ah khan van kir ṭhan ning law CBC USA biatak te aa tel zong hi pumpak in kaa lawmh hlei ah ai rak tel sual la lo ti hmanh khi ka phanmi a si. Nan Khrihfabu zong hi i tel ko u ti kha forhfial kan duh hna. A zeiti hlei khin forhfial ka thiam lo. Sihmanhsehlaw hi dothlennak hi Pathian nih amah lianngannak, amah sunparnak a langhnak ding caah nan Khrihfabu zong hi hmanrua ṭha ah an sersiammi hna, an hmanmi hna nan si ko lai i teinak a kan phanhpinak ding caah hmanrua nan si hrimhrim ko lai ti khi keimah pumpak in ka zumh ning a si. Cu ka zumh ning a donghnak i kan vun chimmi cu sisehlaw kan Pathian nih cu hlan vialte zong a kan hruai i kan ruah ning leng in thil tampi a kan tuahpiak i kan khua khua kan khan khawhmi leng in thil tampi kan hmuh khawhmi kan tuaktan khawhmi hna khi kan mit hmuh hrimhrim khin hon chuahtermi a tampi ko caah hmailei zong hi cuan ko hna usih, ruahchannak nei ko hna usih law hi dothlennak zong ah hin Pathian kan i bochannak hi teinak a kan phanhpitu a si ko lai ti kha donghnak ah chim buin kan chim khawhmi zat kan biakmi kan Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak hram seh.